lot o bobl fel bod chdi wedi gorffan blynyddoedd yn ôl, John, ond ti wedi ymddeol ar ei teirio wsos yma. Oedd hi'n benderfyniad caled i chdi wneud? O, tyfu bach yn credu wastad pryd i chi'n meddwl amdano gorffen. Mae wastad yn mynd i bod yn decision galed, ond o'n i wastad yn meddwl bod un dydd mae'n mynd i dod, a mae'n neis nawr i gorffen, a fi ddim yn bitter amdano fe, ti'n modd, fi'n eitha hapus nawr achos bydd gallai cael lot o amser gyda dwy plant fi, a fi'n mynd i byw nawr yn Abertawe, fi'n eitha agos i'r ddwy o nhw nawr, a maen nhw'n teimlo bach yn disappointed achos o'n lycan nhw ddwy o nhw weld fi chwarae i Abertawe, ti'n modd, ond mae hwnna ddim yn mynd i digwydd nawr, a fi wastad gorffen i explain i Johnny, ti'n modd, achos mae fe meddwl un dydd mae'n mynd i dod lawr y stadium gyda fi, a fi'n mynd i bod yn rhedeg allan ar y ca, ond mae'n rhaid i fi dweud wrth y wastad mae hwnna ddim yn mynd i digwydd nawr. Oeddech chdi yn y diwedd just yn rhwystredig oherwydd oeddech chdi ddim yn chwarae gema? Ie, wrth gwrs, ti'n meddwl, achos dros y 11-12 blynyddoedd diwethaf, wastad ar y dydd Sadwrn, fi wedi bod yn ymarfer trwy'r wythnos. Ar y dydd Sadwrn, wastad mae wedi bod yn gêm gyda fi. Ti'n meddwl, i fi'n pêl-droedwr, pryd i chi'n gorffen chwarae pêl-droed, pob dydd Sadwrn, ti'n eistedd yn ôl a ti'n meddwl beth yw'r pwynt yn neud hwn, ti'n modd. Sma fi eisiau'r goals, sma fi eisiau'r publicity, ti'n modd, fi jyst mwynhau beth sy'n mlaen i fi nawr. Oce, ti wedi cyffwrdd i bach, ti wedi twtio'r ar bod chdi yn symud yn ôl i Abertawe. Faint o agos oedd i, John, yn yr ha i ddod i arwyddo i dy glwb cartre? Oedd e'n eitha agos, o'n i wedi trio wneud yn happening, ti'n modd, ond fi yn tam fach yn siomedig oedd e ddim wedi digwydd, ond os dim hard feelings yn erbyn unrhyw un. Na. O'n i'n gwybod bod o'n i'n 31-32, oedd un challenge mawr mewn yn calon fi, a oedd y challenge hwnna dim yn chwarae i unrhyw un arall y blaw Abertawe, a o'n i'n gwybod mewn calon fi os oedd wedi digwydd byddai wedi rhoi'r big effort mewn, ond mae ddim mynd i digwydd nawr, felly fi jyst i anghofio amdano fe. Dwi eisiau siarad am Cymru o chdi. Dwi'n gwybod faint o falch byddech chdi chwarae i dy wlad. Sut deimlad oedd hwnna? Oedd hi'n wastad yn tŵn bach yn special pob tro fi chwarae i Cymru, ti'n modd, os o'n i'n gallu gwneud yn unwaith, bydd e'n rhywbeth i chi'n gallu ddweud amdan, ti'n modd, i grandkids cer pethau fel yna, ond i fi, ti'n modd, o'n i wastad yn Ian Rush, Mark Hughes, o'n nhw'n wastad yn, ti'n modd, heroes i fi, cael y chance i chwarae, ti'n modd, i cymryd y number 9 jersey wrthon nhw, a i wneud ti'n modd, mor dda ers i fi wneud ti'n modd, o dan rhywun fel Mark Hughes. Mae'n rhywbeth i fi'n wastad mynd i bod yn prawd amdano, achos oedd y job oedd Mark Hughes wedi wneud yn job, ti'n modd, incredibly i dod just mor agos, ti'n modd. A i fi dal yn meddwl amdano fe, dal yn meddwl, can't believe o'n i ddim wedi qualifio, ti'n modd. Ond ni wastad yn cael dreams amdano qualifier, pethau fel yna, achos os neb sy'n moyn Cymru qualifier, mwy na fi, ti'n modd. Ond mae wastad yn mynd i bod yn galed. Ond sut sa'ch di, John, yn licio cael dy gofio? Ti'n modd, o'n credu o'n i wedi sgoro goals, important goals, ti'n modd, big goals in big games, pethau fel yna. O'n i wastad yn honest, o'n i wastad wedi rhoi popeth i mewn i pêl-droed fi. O'n i wastad wedi trio'n galed, a mae'r goals fi per games, mae lan na gyda'r gydol strikers y gorau sydd wedi dod mas o Britain. Felly fi'n hapus gyda beth fi wedi wneud, a mae hwnna'n mwy beth a pwysig i fi.